Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. M baadiŋolu, ŋa ali kontoŋ, ŋa ali bisimilla Kibaaroo Network, ali niŋ ali baadimmaa Pa Manneh. Ŋa kibaaroo tomboŋ ka bondi moo bulu muŋ ye a loŋ ko a be diyaamu kaŋ. A ye a faŋ ke police keebaa ti. A be diyaamu jawu baa fo kaŋ, Modou Sabally niŋ a baadiŋ musoo ye Rambu Sabally. Kendiŋo ɲiŋ a be diyaamu kaŋ, a ye yitandiroo ke ko Modou Sabally niŋ a baadiŋ musoo i be i faa la, i be kuma jawoolu fo, kuu kele la. Anduŋ fanaŋ niŋ i be i faa la, i be jiikandoolu taa la, i ye a boyi kaŋ fo Ala ye i niyo taa, kewo ɲiŋ a ye wo fo a la diyaamoo kono. A ye Modou Sabally a la life threaten. A faŋo be diyaamu kaŋ, a ye yitandiroo ke ko dulaalu daa miŋ ye a loŋ ko a ka tara jee ka mansakundaa la kuwolu kacaa jee. Anduŋ a ye yitandiroo ke ko Yaya Jammeh kuwolu munnu ye a loŋ ko a ye i fo Modou Sabally ye jaŋ, ali be wo bee moyi la kibaaroo kono le. Kendiŋo ɲiŋ a ye a faŋ yitandi ko Modou Sabally a ye muŋ fo Pateh Jallow ye, wo leŋ Commissioner Pateh Jallow ti. A ko janniŋ Pateh Jallow be taa Modou Sabally nooma, itelu faŋolu le be taa a nooma, anduŋ i be kuu jawoo ke la a la le, i be a faa la, kewo ɲiŋ a ye wo fo a la diyaamoo ɲiŋ kono. Kee doo bondita, wo fanaŋ ye a jaabi, a ye kumoolu fo a ye, anduŋ a ye moo too fo, muŋ ye a loŋ ko a sobita ko wo kewo ɲiŋ wo le wo ti, ali be wo fanaŋ bee moyi la kibaaroo kono le. Kibaaroo ɲiŋ kontineta, ŋa moo doo la audio moyi, muŋ ye a loŋ ko a ye diyaamoo fanaŋ ke, a ye yitandiroo ke ko NPP moolu i ka tara diyaamu la, i be moolu la life threaten la, walla i ka kumoolu fo munnu ye a loŋ ko kuma jawoolu le moolu ye, ka a fo ko i be i faa la, a ye wo fanaŋ fo musoo ɲiŋ, ali be wo fanaŋ moyi la kibaaroo ɲiŋ kono. N si duŋ kibaaroo kono, niŋ n bota wo to n si fandindiroo ke kumoolu munnu ye a loŋ ko ŋa wo moyi i bulu. Tenturoo niŋ jayiroo be ali bee ye, ali niŋ ali baadimmaa Pa Manneh. Thank you for watching Kibaaroo Network. Assalamu alaikum, Gambia. Ŋa moo bee kontoŋ. Modou Sabally, Modou Sabally, Modou Sabally, ŋa i kumandi siiɲaa saba. Modou Sabally, i daa soroŋ. Modou Sabally, i daa butu kese diŋo soroŋ. Modou Sabally, i kiliŋ maŋ tara Gambia. Modou Sabally, i maŋ ke feŋ ti. Modou Sabally, diyaamulaa ye a fo jaŋ ko Modou Sabally, kañ nga am fit? Dëgg la, kañ nga am fit? Modou Sabally, fata moolu la, fata Gambia dinkendoolu la, mennu be dookuwo la. I maŋ tara dookuwo ke kaŋ moo ye, i be a ke kaŋ i la bankoo le ye. Modou Sabally, kana fitinoo kurukuru ɲiŋ bankoo kaŋ, i mu fitina bondilaa le ti. Ite la karaŋo maŋ i nafaa. I la karaŋo maŋ i nafaa fokol la. Ko ite ko haa, bari Pateh ye ite baariŋ musoo le maa, a ye dimbaa le maa. N si i faa, n be i faa, aduŋ n be i faa la jiikandoo le la. I mu feŋ wo feŋ ti, n be i faa la jiikandoo la. Niŋ i baariŋ musoo maŋ a ke kuu, fo is he above the law? Niŋ ite faŋo maŋ a ke kuu, n ko, fo n maŋ i muta jaŋ, i maŋ i muta jaŋ, i taata i ye i soroŋ, i ye i sindi dulaa kiliŋ. I ye muŋ ne bota jee? Niŋ i baariŋ musoo ɲiŋ maŋ diyaamu a ye, a ye tenkuŋ. N be ali réglé la. N be ali butoŋo loo la, ali moo fuloo bee, i niŋ i baariŋ musoo ɲiŋ ali maŋ tenkuŋ. Alitolu fitina bondilaalu ɲiŋ bankoo kaŋ. Muŋ ne be keeriŋ? Yaya Jammeh ye i baa neŋ Basse, n ɲaa la n be looriŋ. I ye muŋ ne fo, i ye muŋ ne noo jee? Muŋ ne i maŋ wo matajoo bayi jee? A ye i baa neŋ. Yaya Jammeh ɲanta i baa neŋ na le. I baa ye muŋ ne ke a la? A ye i baa neŋ Basse, n bee tuloo ye a moyi. I ye muŋ ne noo jee? I maŋ taa wo jaara. Abdou, yaa ngi dem? Jërëjëf. I maŋ ke fokol ti. I maŋ ke nothing ti. Niŋ i maŋ fata Pateh Jallow la, niŋ i maŋ fata Ablaye Sanyang na, niŋ i maŋ fata moolu la. Pateh Jallow mu dookuulaa le ti. Pateh Jallow is a patriotic Gambian. Gambia dinkendoo lem. A be dookuwo ke kaŋ a la bankoo le ye. Aduŋ Pateh maŋ ke wo moolu ti de. Pateh know his beats. Pateh ye a loŋ a ka meŋ ke. Babou ye a loŋ a ka meŋ ke. Ntolu la poliisoolu ye a loŋ ne i ka meŋ ke. Moo wo moo mammanta jaŋ, n si i butoŋo loo. Niŋ ite Modou Sabally mammanta jaŋ, n si i butoŋo loo. Bari musoo ramu sabali mamanta jaŋ sa butoŋo loo fo a ye réglé. Alitolu mu jumaalu le ti? I daa butu kesediŋo soroŋ. Fo i maŋ ke jaŋ head of civil servants le ti? I ye muŋ ne ke jaŋ? Yaya Jammeh la time, i ye muŋ ne ke jaŋ? Ite moo kiliŋo le maŋ loo jaŋ i ko haa, ɲiŋ Barrow ye salary lafaa, 3 months, next 3 months, ate civil servantolu joo la. Wo wulu kesediŋyaa le be keeriŋ. Luŋ kari jumaa le faata jaŋ, civil servant jumaa le maŋ a la salary soto? Niŋ i maŋ i daa biti, niŋ i maŋ i daa biti, i maŋ fata moolu la Pateh Jallow la, i maŋ fata moolu la IGP la. I be a loŋ na le. Ite mu jumaa le ti? Who are you after all? Niŋ i ye Pateh maa, moolu be kooma ɲiŋ naata i kamma, i be a loŋ na le, Pateh faŋo buloo te maa la i la. N si butoŋo loo. Who are you? Ite daa soroŋ na. Ite keta jaŋ head of civil servants ti. Ite keta jaŋ secretary general ti. I ye muŋ ne ke jaŋ? Fo i ye i baa neŋ meŋ na? I ye muŋ ne soto jee, fo i ye i baa neŋ meŋ na jee? I be looriŋ mennu kooma jaŋ, muŋ ne be i la, i ye muŋ ne soto jee? Niŋ a maŋ ke i la daa kala siyaa kenseŋo ti, i ye muŋ ne soto jee? Barrow, Ala le ko a be ke la presidentoo ti. So niŋ moo wo moo ko ite wo je la, wo te ke la, woto ite mu Ala sookiilaa le ti. I ka sii jaŋ ko i ka Alkuraanoo le quote. Bullshit. Bullshit, bullshit. Wo duŋ sabali i daa soroŋ, nte le ko i daa soroŋ. Pateh Jallow mu bankudiŋ kendoo le ti. Bah Bubu mu bankudiŋ kendoo le ti. IGP Ablaye Sanyang bankudiŋ kendoo le mu. I be dookuwo la i niŋ Ala teema. Wo moo ye siloo bula n si i londi siloo kaŋ. Moo wo moo ye siloo bula i si i londi siloo kaŋ. I mu dimbaa ti, m be i junjuŋ na jii kandoo la. Tuesday bo la jee. I ye feŋ wo feŋ ke jaŋ meŋ ye a loŋ ko a niŋ luwaa maŋ taa, m be i busa la luwaa la busoo la. I mu feŋ ti naŋ, i ye a bondi. Bullshit. I daa soroŋ, i daa butu kesediŋo soroŋ. I niŋ i baariŋ musoo. Assalamu alaikum. Yanks Darboe for Brikama Area Council. Forumoo diŋolu bee, aniŋ a lamoyilaalu bee, m be moo bee kontoŋ na i toolu niŋ i kontoŋo la. Ŋa audio je, meŋ ye a kii naŋ, wo le mu Soldier ti. I ko the inspector of police addressing Momodou Sabally. Bari kendiŋo ɲiŋ, meŋ ɲiŋ inspector ɲiŋ, aniŋ Ibrahima Soriba kaŋo mulunta baake. Woto nte la miiroo to, m maŋ a fo Ibrahima le mu. Bari aniŋ Ibrahima le la kaŋo mulunta nte fee. You know, ka Modou Sabally jaabi, ka Modou Sabally ɲininkaa, Modou Sabally ye muŋ ne ke ɲiŋ bankoo kaŋ. Ka a fo Modou Sabally ye a daa soroŋ, niŋ Modou Sabally ye Pateh maa, niŋ a ye Inspector General of Police maa. M be meŋ ye yitandi la ɲiŋ inspector la, ite meŋ ye i la dookuwo loŋ, niŋ a ye a tara inspector le mu ti. Ite ɲoŋ faŋ loŋbaloo, ite ɲoŋ dookuu loŋbaloo, a maŋ soto ɲiŋ bankoo kaŋ. For the first time in the history of this country, a so-called police officer come on social media to talk about politics. Bari wo le ye a tinna n ko m maŋ a miira ɲiŋ mu polisoo ti, n na miiroo to aniŋ Ibrahima Soriba le kaŋo mulunta. Bari ite maarii ka i la faŋ loŋbaliyaa, i ka wo le yitandi Gambiya diŋolu la, i la dookuu noobaliyaa, i ka wo le yitandi Gambiyankoolu la, i la karambaliyaa, i ka wo le yitandi Gambiya diŋolu la, i la feŋ loŋbaliyaa, i ka wo le yitandi Gambiya diŋolu la. Because ite maŋ ke feŋ ti, i maŋ ke feŋ keeraŋ ti. I ka Modou Sabally meŋ too fo. Modou Sabally mu ɲiŋ bankoo diŋ kendoo le ti. Modou Sabally mu ɲiŋ bankoo ye diŋ kendoo le ti. Wo le ye a tinna a buka maabo, niŋ a diyaamuta a ka a la kaŋo fo le. Nte le mu, kaari le mu. Why? Bafutu baloo jiibee, i be diyaamu le, i ka i la identity faŋo maabo. Ite ɲoŋ bafutu baloo te ɲiŋ bankoo kaŋ. Show your identity. I la identity bondi. Bari ali be ke la teŋ ne. You all hypocrites, you will go down the drain. Ntolu le ŋa ɲiŋ fo ali ye. We will hunt all of you one by one, and we will get rid of all of you one by one ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ. Niŋ ite mu police le ti, like the way you are so, male ka a fo ɲaadii le, i ka i faŋo address meŋ na ko inspector of police. Niŋ a ye a tara tooɲaa, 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 ite mu inspector of police le ti, then you are a disgrace to the entire police force. You are a disgrace to the entire police force of this country. Because m maŋ a miira, a police officer who is conscious, who is educated, a ye a la bits loŋ, will go to social media to issue such an audio or such a voice message ka a yitandi ko ite mu policeoo le ti. Wala n maŋ laa ko ite mu policeoo le ti. N laata meŋ na wo leŋ Ibrahima Soriba ti. Because i niŋ Modou Sabally Ba la sister, i ye wo ke ko wo le mu i wuluu baa ti, i ye wo ke ko wo le mu i la Ala ti. Wo daliiloo kamma, wo si a tinna noo i ye i la identity maabo, i ka a fo moolu ye inspector of police. Bari nte ŋa kaŋo meŋ moyi, n be kaŋo voice meŋ moyi kaŋ, wo mu nte le ko Ibrahima Soriba la voice. Why n be wo fo le, Yaya Jammeh si Modou Sabally baa neŋ. Yaya Jammeh maŋ danka Modou Sabally dammaa baa neŋ. Ite meŋ ka a fo ko Yaya Jammeh Modou Sabally baa neŋ, i ɲaa la basee. Yaya ye baa wuroo meŋ ke ite la, a maŋ wo ke moo la ɲiŋ bankoo kaŋ. Haa. Ite meŋ ka loo, i ko Modou Sabally teŋ, Modou Sabally baa le futuuta ite ti. Because Modou Sabally buka maabo ɲiŋ bankoo kaŋ ka feŋ fo, a lafita ka meŋ fo. Bari ite baa futuu baloo si, i si diyaamu, i te i la identity show la. Show your identity if you are a man. Show your identity if you're genuine. Show your identity if you truly love this country. Show your identity if you truly love President Barrow. Baawo i be wo le wuri kaŋ, i ko i ka wuri wo le la. Muŋ ne mu alitolu la problemoolu ti? What has Ramu did? Ramu ye muŋ ne ke meŋ waranta to assault her? A ye muŋ ne ke meŋ jarita ka a baloo tilimbaliyaa? Kabiriŋ i ye Modou Sabally muta, i ka tiitari meŋ na, meŋ keta ɲiŋ bankoo kaŋ, ŋa a loŋ ne. Ali la wo mansa kundaa kuruŋo meŋ be siiriŋ jaŋ, itolu le muruta i taata bambu Supreme Islamic Council kooma puru wo ye naa maanee neeroo la, because they know what they did was wrong. Ite be diyaamu la ɲumaa le jaŋ? Who is non-entity like you? Who is uneducated like you? Who is as stupid as you? Ali taa ali ye karaŋ, ali taa ali ye ali faŋo loŋ, ali taa ali ye a loŋ bankoo ka taama ɲaadii le. Niŋ ali be ali la feŋ lombaliyaa la, ali be ali la kuu lombaliyaa la, ali ye Gambia diŋolu, ali ye wolu tenkundi. Ntolu maŋ feŋ loŋ, ali te feŋ loŋ na. Modou Sabally le fisayaata ite ti, Modou Sabally ye a la bankoo serve le at very different positions. Anduŋ kabiriŋ a ka dookuwo ke ɲiŋ bankoo ye, a ye dookuwo ke niŋ ŋaniyoo le la, ŋaniyoo meŋ seneyaata. Atolu diŋ te feŋ na, diŋ kuruŋ yaa ka ɲiŋ bankoo batari doroŋ. Ka ɲiŋ baluu ɲiŋ bankoo la naafuloo la doroŋ. Ka ite dookuu haalamaa ke la, ite maŋ baraka. Barakantaŋyaa doroŋ ɲiŋ bankoo kaŋ. Anyway, Sabally is here to stay and Ramu Sabally is here to stay. None of you can do anything about that. Niŋ wo le kuyaata ali ye ka ɲunu jee, ali be faa la le dake, ali ye duŋ jahannama. Bari ali be ɲunu ɲaadaalu je la ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ. And these people must be celebrated in this country. Wo kuyaata ali ye, a be ke la le, a diyaata ali ye, a be ke la le. Ali ali ɲaa bondi ndinewo kaŋ, niŋ ali ye ɲiŋ kunuŋ fanaŋ, a te laa la ali konoo kono, a be finti la ali niŋ ali juwolu le la. Let me tell you that. So ali moolu baa la nonsense diyaamoo la. Sabally has not done anything wrong. A ye feŋ wo feŋ fo, a la ɲantoo le mu ka a fo ɲiŋ bankoo kaŋ. A be feŋ wo feŋ ke kaŋ ɲiŋ bankoo kaŋ, a la ɲantoo le mu. Niŋ a maŋ ke a la ɲantoo ti, ali taa ali ye a arrest. Ali taa ali ye a muta. Ali be tara ka bambu fake identities le kooma, ka tara ali la identity le maabo kaŋ, ka tara baatara kuma foolu la ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ. Enough is enough. Nonsense. Ali niŋ ali baadimmaa le mu, Dembo Kekendo Kambi. M maŋ a loŋ i ka a fo ɲaadii le, soldier meŋ ye ɲiŋ audio futandi naŋ ɲiŋ groupoo kono. M be kontaani na baake. I ye audio ɲiŋ bondi groupoo meŋ kono, i ye ɲiŋ audio kii jee fo inspector meŋ fanaŋ ye ɲiŋ, ko inspector of police meŋ fanaŋ ye ɲiŋ kii naŋ, niŋ a ye a tara a maŋ ke Ibrahima Soriba ti, a fanaŋ si a moyi ko i ye a jaabi le, moo dinkendoo, Gambia dinkendoo, meŋ mu Dembo Kekendo Kambi ti, a fanaŋ ye i jaabi le. Niŋ a pareeta, n si finti ɲoo kaŋ, ŋa n na keeyaa yitandi ɲoo la. Ala baraka baa. Yo, assalamu alaikum. Justice for Yankuba Darboe. Ntelu be bitiriŋ NPP nkoolu la forumoo le to. I ko i be Ramu Sabally, i be a faa la le, i ko Sabally, itelu be jiikandoolu taa la, i ye wo bo wo kaŋ, wo ye faa, Ramu Sabally ye faa. NPP nkoolu la groupoo to, niŋ ali bi jee bii, billahi wallahi tallahi, niŋ kuyaa be a tinna ali te duŋ na forumu kono. N felenti nte le ka diyaamu, ali baadimmaa doolu dokoo, doolu kotoo, doolu baadiŋo, nte loŋ musu kuta, nte le ka diyaamu. I felentiŋ, i dunta forumoo kono, i faŋolu la forumoo kono, i be jee teyi kaŋ, i ko haa Ramu Sabally aniŋ Sabally, itelu ye a loŋ ne i be planoo meŋ siti kaŋ wolu kamma. Biriŋ bii, ali ye a fo Ramu Sabally ye, a ye tenkuŋ a la suwo kono. Sabally wo ŋa a loŋ ko a ka, Ramu Sabally si a faŋ bondi noo le, bari a niŋ baladimoo meŋ mu, ntolu bee ye a je le. Because wo, ŋa a loŋ ne i ye kuriyaalu mennu bee ke, m be looriŋ ne, Paara be a kuriyaa kaŋ, Ramu Sabally, hani a tara fo mintoo, niŋ a ye n kiliŋ n si a seedeyaa fo yuma, fo fenku, laaleesi bankoo kono. N si Ramu Sabally taa ŋa a seedeyaa. I felenti i ko i la, ntelu be bitiriŋ i la forumoo kono, fele saayiŋ i la forumoo faŋo block le, i ko Sabally, i be a target kaŋ ne, i be jiyo taa la, i be a kandindi la, i be a damage la, i be Sabally cika la, i be a mantoora la. Biriŋ saayiŋ doo a fele m be a fo kaŋ moo buka laa moo la kuma la bii, m be bitiriŋ i la forumoolu le kono. I la forumoolu kono, kumoolu mennu be fo kaŋ jee, billahi wallahi niŋ ali ye a moyi, ali kijoo be ali fara la le. Billahi wallahi tallahi, i ko i be hameriŋ Ramu Sabally aniŋ Sabally le kamma. Niŋ ali si m maakoyi noo Sabally nooma de, ŋa a fo a ye, sunkutoo ɲiŋ na nooma ŋa a click le, aniŋ kewo ɲiŋ na nooma ŋa i click le, feŋ feŋ be fo kaŋ jee, ŋa i la nombasoolu bee click le, m be a dii la Sabally la a ye i call, a ye a fo a ye ŋa i taa le moyi, m maŋ a la taa moyi. M be a fo la Sabally ye ko, Sabally ye a fo i ye ko, ŋa ali taa le moyi, m maŋ a la taa moyi. Dukare ali m maakoyaata nuŋ groupoo moolu. I ye target landi le de. NPP nkoolu, yaa nte wo buka sila. Nte wo hani i ye duulinoo le kandindi ko i be a kupi la n ɲaadaa kaŋ, wo maŋ a tinna ŋa n je. Hani m be finki, hani m be dokoo le paka paka la. Bari m bi taa la le. Haa, Yankuba Jara ite ɲifa. Sako Siise ŋanaa maŋ niŋ muuru. Wo kontoŋo nte baadiŋolu le kontoŋo bee keta kiliŋ ti. Wo le na bii, m be faa kaŋ Yankuba ye. Kaatu Yankuba, UDP diŋ foroo le mu, a bota naŋ Tubaabuduu. A naata a kelita Gambia ye, a ye i laa Gambia ye kasoo la. A ko fo a ye loo Gambia diŋolu ye. Woto Yankuba, m be i tentu la, m be i jayi la. Nte loŋ Musukuta Sow. Niŋ i ye n na audio je, Dawuda Yankuba, ali ye m maakoyi Sabally, ali ye a fo a ye ko, NPP nkoolu ko, i be a target kaŋ ne, a ko a baari musoo meŋ keta Ramu Sabally ti, a ko i be feeroo le. M baadiŋolu, m beelu ye a moyi, moo muŋ diyaamuta. Fo a keta police ti, fo a maŋ ke police ti, fo a keta feŋ wo feŋ ti. A maarii ɲanta kumandi la le. Hadamadiŋo la life, i be ka a threaten, i ye taa sii, i ye laa i siinoo. Fo niŋ a faŋo maŋ i samba luwaa ɲaatiliŋo la. Anduŋ muŋ kumata jaŋ, a maŋ moo muŋ sila. Woto, i maŋ sila kuwo loŋ. Moo muŋ ko a be dookuwo ke kaŋ mansakundaa le koto. I ɲanta i ye commissioner Pateh Jallow faŋo, i ye ate faŋo kumandi, i ye ate sindi, muŋ diyaamuta ɲiŋ tooyaa la. Niŋ a be police kundaa la, ate ɲanta a maarii loŋ na le. They should do their investigation to find out who the person is. I ye naa i ye a sindi, anduŋ Modou Sabally ye a maarii samba luwaa ɲaatiliŋo la. Niŋ a maŋ ke wo ti, ordinary Gambianoo le mu a ti. Moolu ye a loŋ ɲiŋ jamaa leŋ, parce que muŋ ye audio ɲiŋ fintindi a la, nomba be tara jee le. Wo nomba ɲiŋ i be wo le samba la. Niŋ i ye a ɲininkaa, ate be a fo la jamaa le ye audio ɲiŋ samba naŋ. I ye a je kuwo doolu be jee, moo buka wo ke. We can have difference in politics. Bari m maŋ ɲaŋ na ka ɲoo la life threaten. Bankoo maŋ futa wo to. Ntelu, we are not enemies. Ntelu, we have difference ka siloo taa muŋ ye a loŋ ko m bee jikita ko wo le be bankoo samba la ɲaato. Niŋ n futata wo to, a bota a maŋ jari moo ye moo taa, i ko i ka a la life le threaten. Momodou Sabally mu Gambia diŋo le ti. He's a concerned Gambian. Anduŋ niŋ a ye hakkiloo soto kuwo la, walla a ye opinion soto, a ɲanta sii a ye a fo, anduŋ a tara silata, a maŋ siloo soto a kuwo kono. Bari a balafaa warata baake moolu ka baluu ɲaameŋ na ɲiŋ bankoo kaŋ. Tentoo niŋ jayiroo be ali ye, alitelu minnu ka n lamoyi, ali niŋ ali baadimmaa Pa Manneh. Thank you for watching Kibaroo Network.